Bang, bengong bae. Iya nih. Udah ngopi belum? Belum nih. Belum. Bang ngopi atuh, Bang. Nggak ada dong kopinya. Dah, daripada bengong bae. Nih, mau air. Boleh, boleh. Biasa ada si Dika kemana aja, Bang? Si Dika. Tahu nih kemana dia nih. Ngayap mulu. Oh, biasanya kan dia sering di sini nih kalau saya lewat dagang apa kan. Iya. Kok sekarang dia nggak ada? Iya, mungkin lagi ada anu kalau dia ada urusan. Dagang kerupuk, Bang. Dan kerupuk di mana? Iya. Kadang saya mampir di warung Tela, sering lewat sini dah. Udah lama. Udah lama juga sih, Bang. Lumayan dong. Lumayan sih, Bang. Buat beli kecap maya mah ada. Beres ya. Abang main bener-bener bete apa gimana nih, main gitar sendiri aja? Iya nih, bete banget nih nggak ada temennya malam Jumat ini. Oh. Pantesan saya dengerin di sini gitar sama jangkrik doang dari lama. Aduh, aduh. Temennya cuma jangkrik doang sama gitar ini. Aduh lah, coba itu, Bang. Abang diri be duduk lah. Oke, Bang, ya, Bang. Bang, ngomong-ngomong daripada main gitar be, mendingan kita usaha, Bang. Usaha apa ya? Ya kalau bisa mah kita bisnis cecek. Boleh tuh. Lumayan lu, Bang, hasilnya. Bisa kebeli janda 4. Mantap itu. Mantep, Bang. Jangan salah itu, Bang, kalau HP lewat. Nih, Bang, usaha mah biar kecil hasilnya gede. Usaha apa ya? Dagang balon. Mantap itu. Mantep, Bang. Cuma angin doang kita jualin. Mantep. Mantap dah itu udah.